On haa heddo ɗon e suumayeeru arooru ndun, beru balɗe ko o ñawlii kon. Si lutti beru ɗen ɗon balɗe, haray waɗɗike ma hande kadi jokkindirgol. Wi'uɗen kadi jokkindirgol ngol no moƴƴi, kono jokkindirgol ngol no moƴƴi, ko ɗun ɓuri moƴƴude, kono wonaa farilla. Mo taƴindiri, hatta haray fahin korka makko kan hino jaɓaa. Maanaa ko balɗe 10 o hooruno, o ñawlino e suumayee, yo hooro e balɗe 10 jokkondirɗe. Ko ɗun ɓuri moƴƴude. So tawi ɗun ɗon sonjay mo, yo hooru seeɗa o fowto, o hoora seeɗa o fowto, haa dow ko o hoori kon, balɗe ko o hoori kon timma balɗe 10. Hannde, dambugal ngal wonɗen e janngude ɗoo ngal, ngal humondiri fahin e ngal jannguɗen ngal ko feƴƴi koo. Ɗoo ko babun fima yalzamu man aftara li kibarin aw maradin. Dambugal fii anndingol ko honɗun waɗɗii on taƴirɗo suumayee sabu manngu, sabu nayewu, maa sabu nawnaare. Haray ko honɗun jokki ɓee ɗoo? إن الله سبحانه وتعالى أوجب صوم رمضان على المسلمين أداء في حق غير ذي الأعذار وقضاء في حق ذوي الأعذار. Allah subhanahu wa ta'ala o waɗɗini hoorugol suumayee ngol e hoore julɓe ɓen. Ɓe tawata shartiiji hoorugol ɗin no timmi e maɓɓe. O farli e maɓɓe, o farli yo ɓe tottu wonande ɓe maraa nganto ɓen. Yo ɓe tottu, maanaa yo ɓe waɗu korka kan fewndo suumayee on ɗon. O farli e hoore jogiiɓe nganto ɓen yo ɓe yoɓoy. Tuma nganto ngon iwi, hara suumayee feƴƴi. الذين يستطيعون القضاء في أيام أخر, ɓen ɓe no tawata no waawi yoɓugol, yo ɓe yoɓoy balɗe goo. Hara na e suumayee hannde kadi, ɓe lima, ɓe maanditoo balɗe ko ɓe ñawlii kon e suumayee sabu nganto. Si suumayee feƴƴi, nganto ngon iwi, ɓe yoɓa, ɓay hiɓe waawi jooni yoɓude beru ɗen balɗe ɗe ɓe ñawlinoo e suumayee. وهناك صنف ثالث لا يستطيعون الصيام أداء ولا قضاء. No ton kadi noone tataɓo. On noone ɗon woni ɓe waawataa hoorugol suumayee. Wonaa fewndu ka ndu fewndii ɗon, wonaa yoɓoygol kadi. O anndi en jantike no woodi woɓɓe goo ɓe alaa nganto. Hiɓe waawi hoorugol suumayee fewndu ka ndu darii ɗon haa ka ndu maayi ɗon. Ɓen ɗon yamiraama yo ɓe hooru suumayee ɓorde ka ndu fuɗɗi haa ka ndu lanni. Woɓɓe goo fewndu ka ndu woni ɗon, ka ndu darii ɗon, hiɓe jogii nganto, ɓe waawataa hoorugol fewndu ɗon. Kono non si ndu feƴƴoyi nganto ngon ko iwayngo. Wi'uɗen ɓen non kadi si nganto ngon iwi, yo ɓe yaccino, ɓe yoɓa suumayee on. Woɓɓe goo, ɓe waawataa ɗin ɗon ɗiɗi non. Wonaa hoorugol fewndu ka ndu fewndii ɗon, wonaa yoɓogol yeeso, ko waɗi nganto ngo ɓe jogii ngon wonaa iwoowo. Ko nganto jokkondirngo. O wi'i, كالكبير الهرم والمريض الذي لا يرجى برؤه. Wano nayeejo kookoro harim, nayeejo kon, alkabir, mawɗo, alharim, nayeejo kon. On ɗon ndikkugol e nayeewo alaa. Hanki hari ko nayeejo, kono e hannde men taw o wonti kecco. O ƴetti comprimé, ɓe piki mo ɗo, haa wonti jooni sagata kecco. Ɗun alaa. Ko ɲande o ɓeyday nawyude. E nawnuɗo mo tanƴinaaka ndikkugol mun few, wi'a, "Haa, oo ɗoo tigi on, jooni yo hootu ka suudu, ko o torti o, o koron mo." Ko ɗun fewndi. Docteur ɓen fof inna menen oo ɗoo men yi'anaali mo ko ndikkinta nde nawnaare ɗoo. No woodi woɓɓe goo ɓe diabète, ɓe tawata ɓe waawataa hoorude few. Diabète on ɓe tanƴinaaki kadi ndikkay. Ko toujours ko ɓe ɲaamu seeɗa, toujours ko ɓe ɲaamu seeɗa, toujours ko ɓe ƴettu lekki. Ɓee ɗoo, فهذا الصنف, oo noone ɗoo, قد خفف الله عنه, Allahu foygintinnanii oo noone ɗoo, hoorugol. فأوجب عليه بدل الصيام إطعام مسكين عن كل يوم نصف صاع من الطعام. Allah foygintinani o noone ɗoo, o waɗɗinani ɓe jooni lonto korka kan. Ko lontotoo korka kan remplaça ka, ɓay kan ɗon ɓe waawataa ka hannde kadi. Ɗun le, ko ñammingol miskiino. Ñallal kala ñallal ngal ɓe hooraano e suumayee, ɓe ñammina lonto ko ɓe hooraynoo ngal kon, ɓe ñammina miskiino, ɓe ñammina mo feccere saa'aare, immorde e ñaametee wuuraaɗo e leydi ndin ɗon on. Wi'uɗen feccere saa'aare ko kilo e nayaɓal kilo. Ɓay saa'aare ko kilo 2 e feccere. Si a feccii kilo 2 e feccere, ko hawrata ko kilo e nayaɓal kilo. Kono wi'uɗen, yani maana ɗun ko kilo e junngo tew, kono no yona kilo gooto. Kilo gooto no yona. Ñaametee ko yimɓe leydi ndin ɗon wuuri kon, ko ɗun on tigi etata. Ɗoo, ɓee ɗoo ɗiɗo, o nayeejo kokoro ɗoo, kañun e nawnuɗo mo tanƴinaaka ndikkay o, ko ɓe ɗaɓɓiranoo ko ɓe rewir Alla ɓanndu maɓɓe ndun. Ɗun hoorugol ko dewal Alla ngal, ko ɓanndu ndun watta ngal. Ko ibaada badaniya. Heege ngen tappa ɓanndu ndun seeɗa. Jooni non ɓe waawaali ɗun ɗoo. Haray dewe Alla goɗɗe goo kadi no lutti. Ɗun woni al ibaada al maaliya, rewirgol Alla jawdi mun ndin. Jooni, لا يترك الميسور للمعسور. Ko newataako kon tertortaake, maa ko newotoo kon tertortaake fii ko gasataa newaade. Yaani ko gasata waɗeede kon, ko waawi waɗeede kon accitataake fii goɗɗun goo ko waawataake waɗaade. Jooni ɓe waawi rewirde Alla jawdi maɓɓe ndin. Ɓe waawataa rewirde Alla ɓanndu maɓɓe ndun. Wota fow laawo ɓe. Jooni, ɗun ɗaa wontii lonto ɗun ɗaa jooni. قال الله تعالى, Allaahu toowuɗo on o daali, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Alla fawaa wonki si wonaa taaga makki. وقال تعالى: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. O wi'i no fawii ɓen ɓe no taaganaa hoorugol ngol e hoore tampere satteende moolanaande, sottitorgol ñaametee ñamminteeɗo miskiino. قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما: هي للكبير الذي لا يستطيع الصوم، رواه البخاري. O wi'i ɗun ɗoo, oo ɗoo aaya, ko faandaa e makko, ko nayeejo mo waawataa hoorugol. Oo ɗoo wi'aa, haray yo sottitor hoorugol ngol ñammingol miskiino. والمريض الذي لا يرجى برؤه من مرضه في حكم الكبير. O wi'i nawnuɗo mo tawata tanƴinaaka ndikkugol nawnaare mun nden, oo ɗoo e ñaawoore makko no ñaawoore nayeejo on. Ko waɗi mo bee maɓɓe ko nangi ɗun kon, wonaa ko accitata. Wonaa ko sellata. Nayeewu sellataa, ndee ɗoo nawnaare kadi woni nde sellataa. Yo ɓe jonne ñaawoore wootere. فيطعم عن كل يوم مسكينا, o ñammina ñallal bee ñallal miskiino. وأما من أفطر لعذر يزول كالمسافر والمريض مرضا يرجى زواله والحامل والمرضع إذا خافتا على أنفسهما أو على ولديهما والحائض والنفساء فإن كلا من هؤلاء يتحتم عليه القضاء بأن يصوم من أيام أخر بعدد الأيام التي أفطرها. قال تعالى: ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Amma mo taƴiri suumayee sabu nganto, nganto iwayngo, o wi'i كالمسافر, wano wonɗo e seteyaagal. No anndaa seteejo ko neeɓi yahude o, ñannde goo hewtay ka o yahata ton, maa o arta ka o iwi ɗon. والمريض, e nawnuɗo, مرضا, nawnaare, يرجى زواله, no tanƴinaa nawnaare nden iway. والحامل, e debbo sowiiɗo. والمرضع, e debbo wonɗo e muyninde boobo mun. Ɓee ɗoo kadi no anndaa nganto ngon iway, ñannde goo reedu jon tawa o jibini, muyninayɗo on tawa o enti. Ɓee ɗoo, إذا خافتا, si ɓe hulii kamɓe ɗiɗo, على أنفسهما, e wonkiiji maɓɓe ɗin, ta wonkiiji maɓɓe ɗin tilfo oo reedujo ɗoo, sabu reedu ndun, ko o sowi kon, e no hatonjini e ɲaametee ka nder reedu muuɗum. Si tawii woni o hoori, ɗun ɲaamaali ton no gasa ka ɗun maayi, si ɗun maayi ton no gasa ka ɗun wona sabu makko. Maa oo debbo wonɗo e muyninde, ɓikkun kun non maƴƴi tun ene ɗun no muyta tun, no muyta. No gasa ka ɗun addani mo nawnaare, maa addani mo haa mayde. Si tawii ko ɗun ɗoo ɓe huli, maa ɓe hulanaali hoore maɓɓe, kamɓe hiɓe anndi, reedu jon no anndi, fii ko o sowi kon, fii o hooridii e reedu ndun, ɗun warataa mo kanko few. Muynino on kadi no anndi ko woni e muyninde kon. Ko boobo muynta mo kon, ɗun warataa mo. Kono ɓe hulanii ɓiɓɓe ɓen. Reedujo on hulanii ɓiɗɗo on, ta ɓiɗɗo on ronku heɓude alimentation ka nder reedu, ɗun waɗa sabu haa o nawna maa o maaya. Ko non kadi ɓeyɗo on, o hulanii ɓiɗɗo on, ta o ronku, ta o hooru, si o hoorii, ɓiraaɗan ɗan manki, ta ɗun waɗu alimentation boobo on ɗuytoo, ɗun waɗa haa tampina boobo on, no gasa nawnina mo maa wara mo. Si tawii ko ɗun ɗoo ɓe huli, haray ɓe newnanaama yo ɓe taƴu. Woni ko hoore maɓɓe ɓe hulani, woni ko ɓiɓɓe maɓɓe ɓe hulani. Ko non o wi'i, debbo wonduɗo e ƴiiƴan fiilayru, maa debbo wonduɗo e ƴiiƴan jibingol, ɓee ɗoo, ɗii ɗoo nooneeji lintaaɗi ɗoo, seteejo on ba, nawnɗo mo tanƴiniiɗo nawnaare nden iway ba, debbo sowiiɗo on ba, muyninayɗo on ba, e debbo wonduɗo e ƴiiƴan fiilayru ba, wonduɗo e ƴiiƴan jibingol ba, ɓee ɗoo fop, فإن كلا من هؤلاء, anndu ɓee ɗoo fop maɓɓe, يتحتم عليه القضاء, no fawii ɓe, no waɗɗii ɓe, no farlii ɓe yoɓoygol. Ɓee ɗoo fof newnaa yo ɓe taƴu e suumaye on. Suumaye tawdii ɓe o alhaali ɗoo, yo ɓe taƴu. Ɓe ɲaama haa suumaye maaya, haa tuma nganto ngon iwi. Si nganto ngon iwi, haray yoɓugol ngol waɗɗike ɓe fop maɓɓe. Sabu Allah subhanahu wa ta'ala, o daali, yani ɓe yoɓiroyta ko ɓe hooroy, o wiyata yoɓugol ngol ɗon ko hooroygol balɗe go'o, embere balɗe ko ɓe taƴunoo kon e suumayee. Si ko ndu fow wonnoo ɓe hooraano, ɓe hooroya lewru muccet, imma ɓe hoorora darorɗe lewru ndun, maa ɓe hoorira limoore balɗe 30. Imma ɓe hoora lewru ndun darike hannde wi goo, ɓe anndi yo nden ɲande. Ɓe jokka ɗon haa wi anndu maayi. Maa si ɓe faala, ɓe waawi fuɗɗaade hakkunde lewru ndun. Ɓe kontina, suumayee ko balɗe 29 hooranoo. Ɓe konta ɗon balɗe 29. Maa suumayee ko balɗe 30 hooranoo. Ɓe konta ɗon balɗe 30. Ɓurani ɓe on. Allah daali, si tawii goɗɗo e mooɗon woni ko nawnuɗo, maa himo e hoore seteyaagal, maanaa ko yo taƴu, o limoya balɗe goɗɗe goo, embere balɗe ko taƴunoo kon, o hoora yoɓoygol. وفطر المريض الذي يضره الصوم والمسافر الذي يجوز له قصر الصلاة سنة. Nawnuɗo mo tawata korka kan lorray ɗun, taƴugol mo ngol ko sunna. Ko non kadi seteejo mo tawata no daganii mo ɗuytugol julde nden, oo ɗoo kadi o taƴugol hara hooraali, ɗun kadi ko sunna. Ɓee ɗoo ɗiɗo, taƴugol ɓe, hara ɓe hooraali, ɓe ɲawloo suumayee on ko sunna. لقوله تعالى في حقهم, sabu konngol Alla toowɗo on e haqqee ɓee ɗoo ɗiɗo, o wi'i, "فعدة من أيام أخر", ko yo ɓe limoy balɗe go'o, hara na e suumayee, ɓaawo nganto ngon iwi ɓe hoora. Ay, sa faamaali ko wi'aa ɗoo, "فليفطر", yo on tigi taƴu, ɗun ko wonɗo seteejo on, maa ɗun nawnuɗo on. "وليقض", yo yoɓoy, "عدد ما أفطره", limoore ko o taƴunoo kon e balɗe. قال تعالى, Allaahu daali, "يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر." Alla no faalanaa on neweende, himo muuyani on neweende, himo yiɗani on neweende, o muuyanaa on satteende, o yiɗanaa on satteende few. والنبي صلى الله عليه وسلم, Nelaaɗo Alla on, yo Alla juulu e makko, "ما خير بين أمرين إلا اختار أيسرهما." Tatimmatu hadith ma lam yakun fihi ithmun. Nelaaɗo suɓindinnaaka piiji ɗiɗi, inna waɗu ɗun ɗoo ko ɓuran maa o ɗiɗo ɗin, ƴettu ko ɓuran maa. Ɗun woni suɓinegol. O suɓinaaka hakkunde piiji ɗiɗi yo waɗu goɗɗun e muuɗun, illa ikhtara aysarahuma, si wonaa o ndaara ɗin ɗon piiji ɗiɗi ko ɓuri newaade kon, o ƴetta ɗun. Ƴetta ko ɓuri teddude kon, ko ɓuri hoyde kon, ko ɗun o ƴetta. Ɗoo nde bakkaatu alaa e ko ɓuri hoyde kon. Si tawii bakkaatu no woodi e ko ɓuri hoyde kon, o ƴettataa ɗun ɗon dey, ɗun ara ko ɓuri satte kon o ƴettata. Idan ɗun ɗoo fow holli wonde si a suɓinaama hakkunde piiji ɗiɗi ka dewe, ɗaa no satti, ɗaa no hoyi, ƴettu ka ɓuri hoyde ɗon. Wa fi sahihayn, ari ka defte selluɗe ɗiɗi, laysa min al birri as-siyamu fi safar. Ari ka Sahih Bukhari, ka Sahih Muslim, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, jeyaaka e moƴƴere hoorugol e nder seteyaagal. Taban, hiɗen anndi ko honɗun wannoo sabu haa o Nelaaɗo maaki ɗun ɗoo, sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo ko sabu haa, waɗi sabu haa o maaki ngol konngol ɗoo, ko e nder seteyaagal ngal, tawi woɓɓe no hoori. Nelaaɗo maaki, hiɗen newnanaa ɗoo taƴugol mo no faalaa yo taƴu. Woɓɓe taƴi, woɓɓe taƴaali. Goɗɗo goo non tampoyi ɗun haa o faɗɗaa. Ɓe woni hibbugol mo ndiyan. Nelaaɗo yi'i no tus tus nde e hoore makko. E kori jam. Ɓe ari ɓe inni, "Ah, ko hooruɗo, awa kono tampi non, hewti nokku goo." Maaki, "Laysal birru fi siyaami fi safar." Jeyaaka e moƴƴe, ɗiggugol e moƴƴere, hoorugol e hoore seteyaagal. Kono hino fottana, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no setotonoo, tawa sahaabaaɓe goo woɓɓe no taƴi, woɓɓe no hoori. Wano ardi non e fillayeeji sahaabaaɓe ɓen, ɓe inni, "Laa ya'iibu as-saa'imu al-muftira, wala al-muftiru as-saa'ima." Iɓe waɗi guruppaaji ɗiɗi, woɓɓe taƴi, woɓɓe no hoori. Taƴuɓe ɓen, ɓe aybintaa hooruɓe ɓen. Hooruɓe ɓen aybintaa taƴuɓe ɓen. Ko waɗi mo bee ko ko dagii ƴetti. Idan ɗoo, si tawii on tigi tampay, ko ndaaretee ko tampere nden. Si tawii on tigi tampay moƴƴi, so hoori, haray ko taƴugol ngol ɓuri moƴƴande mo. Ko waɗi Alla yiɗaa en tampu, Alla yiɗaa lettugol en few. Yo on tigi fewndo ɗon, hoorugol ngol no sattani mo fewndo ɗon, yo taƴu, tuma newoyi woo, on tumaati o hooray. Kono si tawii o tampataa fes, wano hannde e voyage ji men ɗin fof, fayda ko e hoore avion je, e hoore train je, e hoore oto je, no ɗum manni fof, no ɗaati, no climatisa, no moƴƴina, no laba, yaɗaani tun fayda. Si ko ɗum, mi ñawloto, mi yoɓa heña, ko anngal ñawlagol ngol ɓuri moƴƴude. Ɗon haray, ko ɓuri moƴƴude kon ɓay ka lasli nun, ko tawde as-safaru madinnatun lil mashaqqa. Ko tawde hari seteyaagal ko nokku ka tanƴinaa tampere heɓoto. Kono ɓay Alla o addi neweende nden, o newnani ɓiɓɓe Aadama ɓen haa tawi jooni, yaadu no waɗa hara tampere waɗaali, tigi on haray on tigi wakkilagol o hoora, sifa no ɗin ɗon piiji min, haray ko ɗon mi ƴetti, ɗon mi yi'i ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, puisque ko azima ƴettugol pelletti on, ko ɗon ɓuri ƴettugol ruksa on ɗaa e hoore asbaabuuji ɗin fayda ɗi timma. وإن صام المسافر أو المريض الذي يشق عليه الصوم صح صومهما مع الكراهة. O wi'i wonɗo e seteyaagal, maa nawnuɗo, tawata o nawnuɗo ɗoo, korka kan sattay e makko, maa kamɓe ɗiɗo non, wonɗo e seteejo on woo, nawnuɗo on woo, si ɓe hoori korkan sattay, kono ɓe ŋattindirii tun ɲiiƴe, ɓe wakkilike, ɓe maɓɓitike ba'un kun ɓe hoori, o wi'i korka maɓɓe kan haray hino selli, kono non hino aɲaa. Ko waɗi ɓe letti hoore maɓɓe, ɓe tampini hoore maɓɓe. وأما الحائض والنفساء أو المريض الذي يشق، عفوا. وأما الحائض والنفساء فيحرم في حقها الصوم حال الحيض والنفاس ولا يصح. Amma sonnaajo wonɗo e ƴiiƴan fiilayeeru, maa sonnaajo wonɗo e ƴiiƴan jibingol mo laaɓitaali, ɓee ɗoo no harmi e haqqe maɓɓe hoorugol fes ka alhaali fewndo ka ɓe fiili ɗon, hiɓe yiide ƴiiƴan ɗan, maa fewndo ka ɓe jibini ƴiiƴan ɗan taƴaali, ɓe yiide ƴiiƴan ɗan ɗon, haray hay si ɓe waawi hoorude, hara sattanaa ɓe korka kan, kono no harmi maɓɓe hoorugol few, Si ɓe hoori le, haɗa ɗe hatta waɗde. Si ɓe hoori, kan korka ka sellataa ɗum no kontataake few, hatta ɓe yoɓoya ɗen balɗe ɗon. Sonnaajo wonduɗo e ƴiiƴam fiilayru wakkilike tun hoori. Ɗon o tampini tun hoore makko. Ko waɗi ɗen ɗon balɗe kadi fahin o yoɓoyay ɗe. Ko hoori ɗon kon sellaali, ƴettataake, kontaaka. Wal murdi'u wal haamilu. Moyninoowo e sonnaajo sowiiɗo, yajibu alayhima qadaa'u ma aftarata min ayyaamin ukhar. No waɗɗii e maɓɓe yoɓugol balɗe ko ɓe taƴunoo kon e nder suumayee, ɓe yoɓoya ɗum, ɓe yoɓira ɗum balɗe goɗɗe goo, tuma nganto ngon iwi. Wa yajibu ma'a al-qadaa'i ala man aftarat lil khawfi ala waladiha it'aamu miskinin an kulli yawmin aftarathu. O wi'i no waɗɗii wondude e yoɓugol ngol, no jokkiti ɗon kadi wonande on debbo taƴirnooɗo suumayee on fii hulangol ɓiɗɗo mun on, woni non ko ɓiɗɗo wonɗo ka reedu, woni ko wonaaɗo e muynineede, o taƴiri suumayee on sabu hulangol ɓiɗɗo makko on tawa o tampu, o yoɓay, refti kadi non fahin haray no jokkiti mo ɗon, it'aamu miskiini, ñammingol miskiino, an kulli yawmin, kala ñallal, aftarathu, ngal o taƴi. Ɗoo ko mas'ala yeddondiraaɗo moƴƴi non o ñoggi ɗoo. Ka sonnaajo sowiiɗo e muyninoowo, si ɓe taƴii, ko honno ɓe gerdoyta yeeso? Wa konnguɗi nayi no ɗon. No woodi wi'uɓe ɓe yoɓataa fes, ko yo ɓe ñammi. No woodi wi'uɓe ɓe ɗiɗo non ɓe yoɓay, ɓe ñamminay. No woodi wi'uɓe ɓe yoɓay tun, ɓe ñammintaa. No woodi senndindirɓe hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Ɓe inni, reeduujo on, on ɗon yoɓay tun, o ñammintaa, on ɗon ko kontaaɗo, ko nawnuɗo. Ammaa muyninoowo on, o yoɓay haa o gayna, o ñammina. E mazhab Imam Maliki on, ngol konngol ɗon no jogii ton doole moƴƴi. Ko ɓuri sellude kon, kamɓe ɗiɗo non, ko ɓe taƴiri ko sabu nganto, ɓe yoɓay tun, ɓe ñammintaa. Ko ceernoojo on wi'i ɗoo, si tawii ko ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ɓe hulani, naam, no woodi wi'uɓe ɗum ɓen, si tawii ko hoore maɓɓe ɓe hulani, ɗon ɓe yoɓoyay, ɓe ñammintaa. Kono si ko ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ɓe hulani, ɓe yoɓay, ɓe ñammina. Woɓɓe wayliti ngol konngol ɗon, inni, si tawii ko hoore maɓɓe ɓe hulani, ɓe yoɓay, ɓe ñammina. Si ko ɓiɓɓe ɓe hulani, ɓe yoɓay, ɓe ñammintaa. Taalilaatiji ɗuuɗi no nder ton, kono khulaasa on, kamɓe ɗiɗo non, ko nganto, ko imma ko hulangol hoore mum, maa hulangol ɓiɗɗo muɗum. Ɓiɗɗo mo gaynanaali hoore mum, tawi no humondiri e makko, imma no ka nder reedu, maa ko wuuri ko endu makko ndun. Ɓee ɗoo, si ɓe taƴirii sabu kulol ta ɓee ɗoo lorro, haray ko nganto ngo sariya jaɓi, haray si naa hara ɓe welsindoy yoɓugol ngol haa suumayee tawti, haray ko waɗɗii ɓe ko yoɓugol tun, waɗɗaaki ɓe ñammingol few. Ko ɗon hawrondiri e qawaa'idu shar'i, nde wonnoo en wi'ii nawnuɗo, yo taƴu, o yoɓoya hara o ñamminaali. Wi'uɗen seteejo, hay so o tampaali ka laawol, himo newnanaa taƴugol, o yoɓoya hara o ñamminaali. Fii on ɗum ɓee ɗoo kan yo ɓe ñammin. Tayyib. O wi'i, wa qala al-allamatu Ibnul Qayyim, karamokoojo kummaluujo Ibnul Qayyim al-Jawziyya anndaaɗo o, taalibaajo Cheikh Islam Ibn Taymiyya, o maaki, rahimahullahu, yo Allah yurmi mo kanko e karamokooɓe ɓen fof, watta en e maɓɓe. O maaki, afta Ibnu Abbasin, Ibnu Abbasi waɗi fatwa, udditi, wa ghayruhu, e woɓɓe goo ko wonaa Ibnu Abbas, min as-sahabati, immorde sahaabaaɓe, fil haamili, fii debbo reeduujo, wal murdi, e muyninoowo, ida khafata, si ɓe huli, ala waladayhima, e ɓiɓɓe maɓɓe, ɓe hulani ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, an tuftira, nde ɓe taƴata, ɓe ñawlo suumayee on, wa tut'ima, ɓe ñammina, an kulli yawmin, kala ñallal, miskinan, miskiino. Iqamatan ka darnugol, lil it'ami wonde ñammingol ngol, maqama siyami daranagol korka kan, darande korka kan. Woɓɓe ƴetti ɗum ɗoo, ɓe inni ko ɓe ñammin tun, ɓe hoorata. Kono yaani ko faandi ɗoo, ada'an ka tottugol, ada'an ka tottugol, mi maana jooni ko ɓe ñamminta ɗon kon, ko lonto korka kan fewndo ka ɓe haanno hoorugol ɗon fewndo e nder suumayee on. O wi'i, ma'a wujubil qada'i alayhima, wondude non e waɗɗagol yoɓugol ɓe ɓaawo nganto ngon iwoyi. Ko ɗoo woɓɓe faamiri ɗun ɗaa, ɓe inni laa, Ibnu Abbas, madhab makko on ko wonde sonnaajo sowiiɗo e wonɗo e muyninde, si ɓe taƴirii suumayee sabu nganto ɗon, haray ko fawoyiiɓe ko ñamminoygol tun. Ƴettooɓe zahir, ko feeñi e hadisaaji ɗin kon, wano zahiriyankooɓe ɓen, Daawudu Zahiri, e mi sikki Imaamu Shawkani e Sheikh Albani fow no tawti ɓe e ɗun, so wonaa mi faayi. Ko non kamɓe ɓe ƴetti zahir ɗun ɗoo on. Jumhuur en ƴetti ɗun ɗoo ko fatwa, fatwa ko ijtihaad, ijtihaad sahaabi. No waawi hawrondira, no waawi ronkude hawrondirde. Ɓe ƴetti kamɓe aslu on, aslu on mo ñawlike ko yo yoɓu. Ko ɗun woni lasili on. Jooni ɓe tawata no ɓuri ɓe nganto. No ɓuri ɓe nganto, wano nawnuɗo nawnaare nde tawata on tigi eɓɓataa hoordugol e mayre. Kono no tanƴinaa on ndikkay, wi'aama oo ɗoo yo ñawlo haa suumayee maaya, o yoɓa. Ko oo ɗoo ɓuri debbo muyninoowo jogaade nganto kaa. Si tawii no handuno e wi'eede jooni awa yo yondinoroy ñammingol ngol tun, haray ko on non ɓurnoo haanude e muɗum. Donc, a anndi karamokooɓe ɓen no woodi ƴettooɓe tun ko feeñi e hadis, ko ndaarataa maanaaji ɗi nder ton, luggina ko fii honɗun ɗun ɗoo waɗanaa. Si ɗun ɗoo e ɗun ɗaa eɓɓindiraama, haray ko honno wa'ata? Ɓe ndaarataa maaniiji ɗin, ɓe ƴettay tun zahir on, ɓe gollitira. Wonde hiɓe hawra e sawaaba, kono hiɓe heewi yanugol. Zahiriyankooɓe ɓen hiɓe heewi yanugol. Ko ɗun ari haa defi ɓe wi'ugol kamɓe, wano riba, ko e ɗii nooneeji jeego jantaaɗi ka hadis Ubaada ibnu Saamit, ko ɗun ɗon tun riba naatta e mun, ko lutti kon fof gerdu no faalaɗaa. Portooɓe hannde ara ɓe nanani ngol konngol. Ɓe inayno ko ɓen ɗon tun woni karamokooɓe e aduna on. Julɓe ɓen ko ɓen ɗon tun mari karamokooɓe. Ko waɗi ara no ɓe hettani hoore maɓɓe no ɓe faalaa, ɓe waɗira ko ɓe no ɓe faalaa, ɓe na pop. Ɗun ɗoo jeyaaka e ɗin ɗon piiji jeego. Naam, kono ndaarooɓe maanaaji ɓen, ɓe inni ɗin ɗon ko représentant, ko tuggugol tun honndu e huunde, kono tawa ko nanndi e mayre kon fow, haray no naatori nder ton. Ndaarooɓe maanaaji ɓen, ɓe inni haray no waɗɗii ɓe yoɓugol, hay si tawii wi'aama yo ɓe ñammin, haray ko tawde nganto maɓɓe ngon tiiɗaa foti, yo ɓe ñammin fii ko ɓe tottaynoo kon hoorugol ngol, fewndo hoorugol ngol, ɗun ɗaa non ɓe yoɓoya. ويجب الفطر على من احتاج إليه لإنقاذ من وقع في هلكة كالغريق ونحوه. No waɗɗii taƴugol suumayee hatonjinɗo e dandugol yanɗo e halkaare. ويجب الفطر, no waɗɗii taƴugol suumayee on, على من احتاج, e hoore on hatonjinɗo, على من احتاج إليه, e on hatonjinnaaɗo e muuɗum, لإنقاذ, fii dandugol, من وقع, on yanuɗo, في هلكة, e nder halakuyee, كالغريق, wano yooliiɗo, ونحوه, e ko nanndi e mum. Goɗɗo yoolike, en tawi ko hombo waawi o ƴawnoyde oo ɗoo, hara o maayaali? He, alaa waaw ɗun ɗoo, fubbagol ɗoo, ko waawi ɗoo ko kaariijo. He, so fubbike ɗoo, o taƴay. Gasi taƴu yalla. Waɗɗike mo yo taƴu. O untoo fii dandugol oo ɗaa, taw halko ɗon, taw maayu ɗon. Arabu no heewi wowlirgol mayde halkaare, halaka. Ko ɗun waɗi ka faraa'id, e fii ndondiiji ɗin, ko heewi ko ɓe innay ko halaka haalikun, halaka an zawjatin wa bnin wa bintin wa ummin wa kaza, haalikun an kaza. Ko halkiiɗo fii ɗun, o acci hasaba kaari, o acci ɓee ɗoo e ɓee ɗoo e ɓee ɗoo. Halaka. Bi maana, si tawii woni, si a taƴii suumayee on, a danday wonkii mayde, taƴugol ma suumayee ngol waɗɗike. Ko waɗi? Jooni boneeji ɗiɗi ardii. Bone tewagol taƴa ñaawro ma suumayee. E bone wonkii luttugol bona fes. Ɗiɗo boneeji ɗiɗi ko hombo jaasi? Ko jaasi ko bone taƴugol suumayee, ko waɗi ɗum ɗon no waawi wattoyaade, no waawi yoɓitoyaade. Kono wonkii kin kan si ki yahii haray taale ndontii. Jooni non, si boneeji ɗin ardii, ko ɓurɗo fanɗude on ƴettetee. Ɓe wi'i kadi, jooni an huurugol ma ngol, ko addangol hoore ma nafoore fii a heɓu baraaji. Dandugol oo ɗaa mayde ko pottingol bone. Ɓe wi'i, "Dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih." Pottingol boneeji ɗin taho daɗen, ko ɗun ɗon woni yeeso taho edii ɗaɓɓangol en nafooreeji ko nafooreeji ɗin. Ɓe wi'i, saɲoowo gerte ɗen, ko tuma o daɗi taho moɗo woo. Ko saanga o daɗi moɗo, si o ɗaɓɓa, si o ɗaɓɓa ko saɲirtee gerte kon ka. Idan, si goɗɗo wi'i taw miɗo faalaa waɗande ɗun ɗoo, jooni non goɗɗun goo taw bone no yani e hoore ma, innu wallan taho oo bone ɗoo acca. Ko ɗun waɗi taw sécurité on, taw sécurisugol jamaa on, kamɓe e biyenji maɓɓe ɗin, ko ɗun ɗon woni yeeso taho e addangol ɓe ndiyan e kuuran e goɗɗun goo. Jooni non ɗoo, haray dandugol wonkii kin no ardinaa e marugol korka mun kan, hara ka bonaali. Qaala Ibnul Qayyim, oo ɗoo karamokoojo maaki fahin, "Wa asbabul fitri arba'atun." Sabuuji waɗooji haa neɗɗo taƴa suumayee ko ɗi nayi. As-safaru, ko seteyaagal, wal maradu, e ɲawu, wal haydu, e fiilayru, wal khawfu, e kulol, minal halaaki, immorde e mayde, man yukhsha alayhi al halaku, mo no hulaa tawa maayir, bi sawmi, fii korka kan, kal murdi'i, wano muyninoowo, wal haamili, e reeduujo, wa misluhu, no nandi e ɗun ɗon, mas'alatul ghariqi, misal yooliiɗo on mo wi'uɗen on naane. Ko ɗiɗo woni sabuuji waɗayɗi haa neɗɗo on o taƴa suumayee tawa o maraa bakkaat. O yoɓoya non, gasayɓe yoɓude ɓen. Wa yajibu alal muslimi ta'yinu niyyati sawmi al waajibi minal layli. No waɗɗii julɗo on toɗɗagol anniyee korka waɗɗiika kan jemma. No waɗɗii julɗo on yo o anniyo wonde ka korka farliika mo ɗoo, o anniyike hoorangol ka ɗoo sabu Alla. Ɗun kadi ko jemma. Korka waɗɗiika. Honka ko woni korka waɗɗiika? Ka sawmi Ramadaana, wano korka suumayee ɗun no waɗɗii. Wa sawmil kaffaarati, e korka kaffaara no waɗɗii. Wa sawmin nadri, e korka fodoore no waɗɗii. Honno anniyorta? Bi an ya'taqida annahu yasuumu min Ramadan aw qadaa'ihi, aw yasuumu nadran aw kaffaaratan. Ko yo fiɓu ka ɓernde makko, o haɓɓa ka ɓernde makko haa satta ken wonde o hooray suumayee fewniindu ndun. Maa janngo o yoɓay suumayee mo imo ɲawli no ɲalla, janngo o yoɓay on suumayee. Idan korka suumayee kan, fewndo ka suumayee ɗon, on tigi anniyoto. Si o yoɓoyay ka kadi, o ɲawlinoke, si o yoɓoyay, saanga o yoɓata kadi, ɗun kadi o anniyoto. Aw yasuumu nadran, maa o anniyo wonde janngo hooray, himo fodunoo Alla hoorugol balɗe ɗiɗi, janngo o fuɗɗoto. Aw kaffaaratan, maa ko korka kaffaara, woni ko kaffaara woondoore, woni ko kaffaara nanndingol ɓeyngu mun e yumma muuɗun, woni ko kaffaara wargol wonkii. Ɗun ɗoo fow ko kaffaaraaji. Ɗii ɗoo fow on tigi anniyoto jemma kadi. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maaku Nelaaɗo ko o maaki, "Innamal a'malu binniyaati." Anndu golleeji ɗin ko taskortee ko anniyeeji ɗin. Innama ko adaatu hasrin, ay golleeji ɗin ko ɗi taskortee woo, binniyaati ko anniyeeji ɗin. Bi maanaa golleeji ɗin ko ɗi yoɓirtee woo, ko embere no anniyeeji ɗin moƴƴiri woo. وإنما لكل امرئ ما نوى, anndu neɗɗo on ko o mari woo e njoddi baraaji golle makko ɗen, ko ko o anniinoo kon, annuyee moƴƴo si o golli. Naam, ɗun ɗoo ko huunde himmunde. O hadis ɗoo ɓe inni mo ko sulusu diin, ko o tataɓal diina. No woodi wi'ɓe hadisaaji diina kan ko mahi ko hadisaaji tati, woɓɓe wi'i ko hadisaaji nayi. Ɓe fottani oo ɗoo hadis no nder ton. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Kala golle ɗe tanƴiniɗaa Alla yoɓoyte janngo njoddi majje on, woni sarti. Ko anniyee puusuɗo ma haa golluɗaa golle on, golle ɗen on, ko on anniyee ndaaretee. Golle ɗen ko kok, ko anniyee on moteur. Ko kokwal ngal, kokwal ngil labaa woo, ko ngil labaa. Si tawii moteur alaa nder ton, so a duñaa yaata. Idan, ko non إنما الأعمال بالنيات. Ay golleeji ɗin ko ɗi taskortee ka Alla. Wi'ee ɗee ɗoo golle no haanaa yoɓeede, maa ɗe haanaa ka yoɓeede. Ko anniyee tan ndaarde, enen ko ɗum o anni no fere ko golle ɗe golle. Ko fii mantegol, ko fii waccegol, ko fii o wi'e ɗum mum alaa. Hee, ka homo, hee, so en jooɗike yeeso micro. Hee, si on fontii jannde, janngugol. Hee, on saa'i on okkata kon. Saa'i on ko watta huunde gaa, huunde gaa. Tawi ko ɗum non puusi mo haa o waɗi. Ɗum non ko mondete no wallini to. Golle ɗen ko ɗe fanɗi o, ko ɗe fanɗi. Si tawi anniyee majje on no moƴƴi, ko fii Alla ɗe waɗiraa, Alla kan ko yawataa, wiyata ɓay a waɗaali ɗum, yoɓataama. Ko wayno watta ɗum, sa yamiri goɗɗo yahi waɗi seeɗa, na, ah, ko ɗum ɗo waɗɗa? Ah, non, non.